Morning, good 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 morning. Hi, hi, hi. Hello, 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 hello. Hello, how do you do? Kumusta lamang kamo dyan? Kami po nagpapaabot girarin pang musta sa lamang miyembro kan bilog na family. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning sa DCGB. Sa programang ini, bawal ang kinit, bawal ang babloy, bawal ang morosot. Hamang naka-morning hirit. Kumusta lamang kita kamo? Kumusta lamang po ang sa tuyang aldaw? Aldaw mo ay sus ko, 31 National, pitsa 30 ngunyan, ano di? National Heroes Day. National Heroes Day. Araw ng mga pambansang bayani. Tama ang Tagalog ta. Tama ang Tagalog ta. Araw ng... Ano nga ni araw ng mga ganon? Kasabay niya to magatugang sa technical department si Chief Technician Ramer Tanay, Newsroom, News Manager Mar de la Cruz, sa Lawas Mega Force Patrol, sa Maribela, Boy Mata. Good morning, Legazpi City. Good morning po, Daraga. Good morning po, Probinsya Canalbay, mga Bicolano, sa Manaparte, Canalbay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Henry M. Pugi, lagi. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Aramong tadaw mga tukangan, mga buhay naman ng bareta ngunya na pagkaagarig di po sa Morning Hirit sa DCGB. Inuton daw niya sa mga latest na informasyon. May kinaraman po mga tugang sa kaso nin COVID-19. Kaso nin COVID-19 mga tugang sa Bicol Region. Susog po yan sa ano yan ha? Susog po yan sa report mga tugang kan Department of Health asin sa nilwasin ng informasyon sa publiko. Bata kaso Sabado halangkaw ang kaso kan COVID sa Legazpi. Kaso Sabado nasa pera ito 300 plus o kaso kan Bicol Region. Ngunyan po na aga kaso hapon mga tugang ang sa indang kaso sa COVID nasa aktibong kaso 244. O bumina ba? 300 plus mga tugang kaso Sabado, pag Domingo 244. Susog po sa latest na ini. Ang 240 kung na nag-kwartong yan. Iyo po ang kinabibilangan kan 7 sa Albay, 4 sa Kamalig, 2 sa Daraga, Sarong Tabaco, Camarines Norte, 31, 98 po sa Camarines Sur, Catanduanes 13, 5 dyan sa Virac, 4 sa Viga, 3 sa Bagamano, Kasinsaro sa Bato, Masbate 58, 19 sa Uson, 16 sa Masbate City, Siam sa Mandaon, 4 sa Kataingan, 3 sa Dimasalang, 2 sa Esperanza, 2 sa Mubo, Saro sa Balod, Milagros sa Sinpalanas, Sursogon 36, 25 sa Sursogon City, 3 sa Bulan, 2 sa Huban, 2 sa Preto Diaz, Tigsararo, Castilla, Gubat, Irusin, Asin, Matnog. Mantang may saro daw na nagkaigwan ng COVID na taga Bulacan. Okay? Mientras tanto sa kabilugan, inag-igwa na po kita mga tugang sa Bicol nin 4,147 naglangkawano. Kung ilingon niya to mga tugang ang trending kini, naglangkaw. Ang active cases is 44,147. 24,986 ang kabilugan na kaso kan COVID-19 na itala mga tugang sa Bicol Region. Sa ibong nalado, igwaman ki gada na 4. May gadan po na 4 mga tugang susog sa report kan Department of Health. Mantang ang recoveries natin nasa 24 sana. Nasa 24 sana. Mientras tanto, mga tugang report tayo hali po dyan sa Lawas. Latest na mga informasyon sa satuyang palibot. Nasa linya man po si Jimmy Nasalita. 15 makalipas ang alas 5 ninaga.
Hello, Jim. Good morning, Jim. Yes, salamat na PBB. Thank you Lord, tranquilo. At kapalibutan ka na Basyor din. Digdi sa kayang area of responsibility. Inulit dahil ngunyan yung mga untoward na mga record sa kapulisan. Kasiring kita PBB sa iba pa niya itong mga follow-up. Biglalao man na mag-aparecer ngunyan sa Pulangi PNP Quarter and Kasalida ni Lieutenant Colonel James Runatay kung saan si Runatay durante kan na-receive ang relief order ali sa langkaw na kumandansya kan PNP ora mismo uminali na asin nagpasiring na ni sa regional office bilang iyo ang panibago niyang destino sa pagpasyar kan DCGB niya sa Pulangi PNP ang kasalida susog sa order ali sa Albay PPO iyo ang nagngangaran na Police Lieutenant Colonel Roel Morato Pedro. Alagad basado sa mga pulis sa Pulangi ay pa man nag-report sa Saina ang bago nindang OIC Chief of Police. Ngunyan, Lunes, posible mag-report na ni kung sa'y nagkataon aldaw kan regular na sesyon sa Sangguniang Bayan, baka diretsyo na mag-kortesiya ini sa konseho. Ang pagkaka-relieve dating Chief of Police Runatay, biglaan man sana, susog sa dating hepe, asinday man niya aram kung ano ang grounds, kunata siya na ali digdi sa Pulangi, and ini posible party kan pagbalasa, asin si Runatay nagserbi man sa Pulangi, in haros mabot 8 bulan. Iyan ta BBP, ano sa ito yung mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita ni si Jimmy nyo. Salamat, Jimmy, sa report. Mientras tanto, Ans Galero, may dagdag na story. Ans, good morning. Go ahead. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, 5 magkakapamilya ang nagadan, mantang saroon irido matapos na malaugan ang sinang harong. Min mga kriminal o kaya malamasakir ang nangyari ka nakalihis sa Sabadong Banggi, alas 11 ini sa barangay Tinapian kan Maleno Masbate. Nakipag-coordinar ang DCGB News kasuod sa Campo General Simeon-Olac para makuha ang detalles kay ni asin susog sa kasimbagan kan PNP Bicol kasuod nagpasiring daw sa nasambitan ng lugar ang mga miyembros kan na Baleno Municipal Police Station asin nahiling inindahan na nagkakarigos sa sariling dugo ang mag-agom na namidbida na sinda Jesus Adige Dino 70 anyos ini asin si Cadela Cortez Adige 77 anyos. Kasabay kay ini, wala naman in buhay na nako at sinasambitan ng lugar. Ang biyuda na namin bilang si Jennifer Adige Cortez, 40 anyos pati na. Ang duwa pang babae na aki na may edad 17 at 14 anyos. Mantang sa pang 13 anyos na babae na kapamilya kan mga nagadan. Anak ko ama na lugadan. Susog sa PNP Bicol, panhahabas sa harong kan mga biktima ang nahiling na motibo ko na ginibo kan tulong pagtutubo ng suspitsado ang karumaldumal na krimen ini sa nasambitan ng banwaan. Pero sa mga suspitsado, ang namidbid sa ngaran na David, 16 anyos ini, minor de edad, asin na residente man sa nasambitan ng lugar. Mantang suduwang kasabot, padagos mo niya na pinaghahanap na kan mga otoridad. Susog sa investigasyon kan PNP Bicol, nanlaog ang mga suspitsado sa residensya kan mga biktima asin na nagkuha o kinuha ang mga gamit o kagamitan. Sa laog kini alagad nagkagiramataan mga biktima kung kaya nangyari ang mga suspitsado pinagsaksak ang gabos na mga residente kan nasambitan ng lugar o kaya residente kang harong mismo ini na yun na nga niining mga nagkagaradan sa nasambitan ng lugar. Sa ngunyan, pinagpapadagos na kan PNP Bicol ang sendang investigasyon may kinaraman sa bagay na ini mantang sinabi man ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Jonel Estomo na gigibuhon nindaan gabos ng kakaya na kanina matawan tulos nin magkakanigong solusyon o kay hustisya ang mga kapamilya kan mga nagadaan sa malamasakit na nangyari dyan sa barangay Tinapian kan Baleno Masbate. Tabi BPN na kompletong informasyon kan nangyaring krimen sa nasambitan ng iba. At Galero, Grabe din. Masakir. Ina ba sa laog ang arong tapos sinaksak so 5 miyembro kan pamilya gadan. Ay, so, ano yan? Paano na yan?
Grabing mga suspect. Ang sarap pati suspect. Minor de edad. 16 years old. My God. Pangyayari sa maabata. Okay. Mientras tanto, alas 5:20 na. Alarmaryo po. Mga tugang may dagdag na report. Maringal, good morning. Go ahead. Maparampong balik, good morning. Magparampong sa simbahan. Doonan mo yan. Mga kadayo sa Legazpi sa iba-ibang lugar digdi sa Albay. Yan bilang parte sa pagputok ang kasuguan ni Bishop Bong Bailon kadayo sa Legazpi na dapat talagang pakusugon ang pagtubod sa Diyos at pagparampong kan simbahan. Kaya ngunyan, nagpupuo na sa pag-reorganisar ng mga komite na mapasok ang kampanya kan simbahan, lalo mga siringkaya na marenta, mga garanto nangyari sa kinaman. Ngunyan, bilang resulta naman kan ginibong Diocese and Assembly kan mga luminisal daw, iwan na ni mga batong committee chairman sa iba-ibang komisyon na binilog kan simbahan o nagaya sa kunyan manago sa sindang nag-preparar dahil lang sa pag-abot kan Enero at talagang maging full blast naman ang mga programa kan simbahan para mapakusog ang pagtubod, pagdibusyon sa mahal na Diyos lalo sa panahon kunyan na kadako ng mga marenta na makahihirap diring ka na nangyari niya sa Masbate asin mga kailangan ko yan diring ka na COVID na talagang kaipuan sa naman na pakusugon ang pagtubol sa mahal na Diyos. Yan na ba rin ang bukaras ka informasyon digdi sa luwas, Alarmaryo, DCTV. Salamat, Paringal, sa report. Hali po dyan sa luwas. Yan pong aldaw. Good morning. In the morning. Talaga, asin Legazpi City. And in the morning. Good morning po dyan sa Kamali Galbay. Bilog po na mga taga-Rapo-Rapo nito. Asin mga taga Santo Domingo. Good morning, Tabi. Bilog pong mga taga-Ginubata. Iba-ibang mga munisipyo sa Albay. Magandang morning. Okay. Uy, sa mga birthday. Madali lang. Tabasahan ko daw ka mo kirawit-dawit mo. May rawit-dawit tigdi. Na pinadara po si Pading Ray Romero. Mga tugang kan barangay Tula-Tula. Ilingunta daw ang bagong rawit-dawit ni Pading Ray. Ang titulo kan sa iyang rawit-dawit, Think. Totoong hiwalayan, nagbubungang kalungkutan. Think. Yan. Marcos 19, ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Mapagpalang araw para sa ating lahat. Sa pong may kapal, laging magpasalamat para sa mag-asawang may planong hiwalayan. Sabi nga sa titulo, Think Before We Decide. Sa Marcos 19, mababasa sa Biblia, mensaheng nagbibigay liwanag at pag-asa. Sinasabing ang pagsasama-sama bigyan ng halaga, may ingatan, mapapaganda ang relasyong mag-asawa. Marahil kasama dito ang pagtitiis at sakripisyo. Mahalagang bilin na dapat di mabigo. Kautusang banal, buhat sa nagsugo na dapat igalang, sundin at irespeto. O nakakalungkot na kung divorce ay nandiyan. Kung pinayagan man, malaya na sa may kagustuhan. Sa relasyong mag-asawa, kung subuking patunayan, ano na ang mangyayari sa bisa ng kautusan. Hindi natin alam kung lalong
dagdagan. Kung problema ng mag-asawa, mauuwi sa hiwalayan, wala ng kagandahan salitang sinumpaan na sa hirap at ginhawa ay magmamahalan. Challenge po sa iba, lalo na sa may gusto. Kung sagad na sa hirap ay laging nagtatalo, doon sa may pagkatakot, Diyos ko po, sa ngalan mo, huwag namang ipahintulot na maraming mabibigo. Nakakalungkot na huwag naman sana humantong sa hiwalayan ang panlaban ng iba dahil di nagkasundo, nasaktan, lumuluha sa batas ng tao man, isipin ang nagpapasya. Gumagalang po sa inyo ang aking rawit-dawit. Respeto sa lahat ang ipinapabatid. Ang bisa ng panalangin, nagpapalinaw ng isip. Sa Diyos huwag bibitiw ang hukom na mas higit. Aking inuulit, totoong hiwalayan, nagbubungang kalungkutan. Salamat po. Signed, Ray Romero, Barangay Tula-Tula. Thank you, Pade. Sa magayon na rawit-dawit, kunyan mga lao. Hindi po sa pirmado pala ngaya. May mga ano yan may mga pirma pala ngaya. So, rawit-dawit di pa rin. Good morning na. Ako'y Pading Ben Abion. Yan po sa Tula-Tula. Good morning, Tabi Padi. Good morning, Tabi kay Pading Ben. Buda kay Dr. Ami Dorosan. Pero si Ma'am Ami Ngunyan ang Vice President for Academic Affairs ng Bicol University. Good morning, Ma'am Ami. Dr. Ami Dorosa. Happy birthday po kay Mading Richie Chiraro dyan sa Imalnod. Good morning daw sa mga miyembros kang Aranya, Bulawan, Liaves family, as in sa Bilog na Kinaban. Aranyas family sa Lacandula Drive. Gugo. Good morning. Sabi ni Jeriel na Aranya. Good morning, Tabi, mga heritage, especially Pogi Lagi from MMC. Good morning, Manay Merly Caceres, dyan sa Bita, Nuligaspi. Okay. Sandali, ay sus. Sandali lang ha. Ito tayo mga birthday. Happy birthday po. Sandali lang ha. Medyo na kwanso. So, tuyang gadget. Ini ang problema. Sandali lang ha. Ilingon takimaray ini o. Ito. Yan. Ito. Happy birthday. Dakulo na. Good morning, Tabi from Santa Rosa, Laguna, Cindy Caro. Happy birthday. By way, ano ang pag-pronounce kayo ni W-Y? Ano yan? Man. Himala. Naku eh. Hiwala ngayon. Ayos ba ng pagreparo mo, Tabi? Y-man, W, Budakman. Himala ngayon. Tunote. Sabel Nate, good morning, Tabi from Parañaque. Flor Nacion, shout out po sa mga taga-Inarado, lalo na po sa pamilya ko dyan from Nueva Ecija. Good morning po, sabi ni Ned Mendoza. Chit par din yan, God bless everyone. Adnelg Adjun. Binabati ko po, happy birthday po sa kuyang aki na si Eileen Noida. Happy birthday. Happy birthday po. Love, Mama. Good morning daw sa pamilya ko dyan sa Kamalig, Albay, Nates family from Parañaque. Sabi ni Isabel Nate. Good morning, Tabi, sa mga taga Bariis, lalo na sa pamilya Astanya, saka sa aming kapitan John Leron. Sabi ni Ned Mendoza. Ana Bilador, good morning. G. Imperial is watching. Emilia Ludana from Purok 4 Bagong Bayan, Daraga Albay. Merly Ludovice. Happy birthday po sa aki ko na si Mark Ludovice from the family. Oh, Diyos. Okay na. Dito tayo sa kabila. Tingnan natin. Barangay 3 Purok
Barangay 19 Purok. Dakol da ang problema sa kuryente dyan. Magad tabi tabang ang tubig tabi digi sa bugtong apat nal daw na ang labog from concerned teacher. Tetex tabi niya to ang problema sa tubig. Una ko dakol pila sa bakalan kiibos maray tabako bati aman mong paradangog mo digdi sa Mariawa. Dakulo nagmamati sila. Good morning tabi sa mga taga Mariawa. Thank you. Dakulong pa lang kitang mga paradangog dyan sa Mariawa, Legazpi City. Magandang morning. Tabi sa wala na. Para na. Oh, okay man pa. Wala naman. Ano? Ay, to. Good morning. Ay, so naglalaugan pa lang sa ibang kwan. Mensahe. Madali lang ha. Mga taga, ano ini, mga taga, ha? Mga taga Purok 5 kang baka kay pamilya Magrasya daw. Sa kuyang aki na si Lizelle, advance happy birthday sa Agosto 3. Yeah. Good morning. Happy birthday po kay Elizabeth Abion Peña from Tita Karen. Okay. Sige na. Ubus na. Ubus na. Wala na may greeting. Oh. Wala na. Oras natin. 5:31. Newspaper front page. Enot sa morning hearing. Newspaper front page. Enot sa morning hearing. Iwan kita kay News Manager Mar de la Cruz sa newsroom kan DCGB. Paring Mar, good morning Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tagapantabay. Headlines kunya na pagkaaga ang kaso ng Delta variant sa nasyon nagitaas. Iba-ibang variant sa Dakulman. Susko. Mientras na maabot sa 18,000 na recovery sa COVID-19 na rehistro kan Department of Health. Pagsuspendir kan PhilHealth sa pagbayad kan hospital claims. Welcome sa Philippine Hospital Association. Economic crisis sa Lebanon nakaapekto na sa mga Pilipino naman. Paglansan ng bakuna bubbles, issue ng diskriminasyon, sigun man kay DOJ Secretary Guevara. 5 million doses ng bakuna kada semana ang target ka National Task Force na maitudok. Mga nagagamit ng facial, nagbaba sa 11% sigun sa Okta. Kada nga supply ng COVID-19 vaccines, madudugangan na sinsupisyente sa katapusan kan taon. Padagos man ang suhestyon kan DTI na magkaigo ng insentibo para sa mga fully vaccinated na mga individual. Philippine Red Cross nangapunan sa publiko na itapok sa tamang lugar ang mga gamit ng mga face mask. Maiwasan ang quarantine restrictions sa nasyon, makuna daw epektibo sabi ni Yusek Berhere. As in mas maray na granular na sana. Yep. Pagsunod sa health protocols as in pagpabakuna, sarong kabayanihan, sigun kay Defense Secretary Lorenzana. Mantang sa saro padigti na mainit na bareta, Presidente Duterte, pinatalsik bilang chairman kan PDP Laban. Oh. Baraligtad na rin. Oo. Ang sabi, nagsalita din si Senador Pimentel. Ang sabi, dahil man nga pinatalsik si Presidente Duterte, kundi naabot na kayo niyang 2 taon na termino bilang chairman ng partido. Kaya dapat salidahan na. Dapat salidahan na. Duwag taon ang term palan. Okay, so yun na yan, ang mga mainit ko niya. Pangyayari, ano? Dahil sa panakuha ko ano ang maging reaksyon kay Nikang Campo, kan Presidente. Si Senador Manny Pacquiao, dahil pa nagpahayag ko ng plano. Pauli pa sana. Pauli pa lang. Pero nagabot na kasabagong alas 3 gano'n. Ayun. Okay, so far BP ang mga headlines. Ito dyan kan PY's Enterprises 24/7 konektado ka kahit walang load. Napon sana, Mr. and Mrs. Raul Marisa Calio, sampang kan senda kan opisina kan LTO sa LTO Office, Purok 2, Rawis, Legazpi City. From News Base, Mardela, Daing Iba, good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hearing. Newspaper front page. Enot sa morning hearing. Salamat Paring Mar sa report. Hali dyan sa luwas. Dali lang
Apudan ta lang ang pag-asa sa magiging kamugtakan kang panahon. Ngunyan pong aldaw, mga tugang nin Lunes 31, National Heroes Day. Okay. Dali lang po, taringing lang ang cellphone ng pag-asa. Apitya 30 palan ngunyan, National Heroes Day. Kaya holiday. Hello, good morning, pag-asa. Good morning, paring Mike. Hingi kami ng forecast para sa araw na ito. Please go ahead. Yes, magandang umaga sa inyo, Sir Henry, at sa ating mga tagapakinig yan sa Tropical Convergence Zone or yung tinatawag natin ITC. Ito ang nakaka-apekto ngayon sa ating bansa. Sinabi natin yung Tropical Convergence Zone, area kung saan nagsasalubong ang northeasterly at southeasterly. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, tayo ay makakaranas ng maulap na papawirin, may galat-galat ng mga pagulan, at pagsigat-pagulong. Mahina hanggang sa katamtaman na hangin mula sa silangan hanggang timog silangan ng Iran na may banayad hanggang sa katamtaman pag-alon ng karagatan. Wala tayong nakataas na gale warning sa anumang seaboard ng Luzon. At sa ngayon ay wala tayong monitor na bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility o papasok ng Philippine Area of Responsibility sa loob ng 2 hanggang 3 araw. Mula sa pag-asa, DOST Michael Francisco, pag-uulat. Maraming salamat, paring Mike. Ingat kayo dyan sa pag-asa. Mabuhay! Michael Francisco, mga tugang ng pag-asa, Gaspi. Oras natin, 5:36 na. Sa morning hirit, mga tugang sa DCGB. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Good morning, databi sa Pamilya Africa, sabi ni Karen. At saka ako ngay egso, dahil mo lamang pigbabati. Pirmi ngay ako sa imong nagdadangog oral daw. Egso, dahil ka magpara dita. Mas kinita ka egso pigbabati, yaong ka pirmi sa kuyang puso. Yaong ka pirmi sa kuyang puso, egso. Basta egso, Jim's Coffee kita pirmi oral daw. Jim's Coffee na. Kung makape ka, Jim's Coffee. Kung pag naka-Jim's Coffee ka, isaray sa na mga tugang so wrapper ka yan. Wrapper baga so sachet. Isaray, buda mga tugang, igibuhon tang entry iyan para sa maabot na Disyembre 22. May tsansa katabing maging milyonaryo. Pareho manggararay tabi ang proseso ta. Kumaka iba-ibang variant, mga tugang kan Jim's Coffee, dyan sa mga groceries, ay bako kumua. Ka magkuataba ka madako kang gwardya. Tabi magkua, bumakal, ba nasa rawayon kayo, may pagkamo ngayon, bumakal tabi, taba ka madako kang gwardya, di, saraw tampa ko nito, sabi nga ni Henry, kumua ki Jim's Coffee digdi. bumakal ki Jim's Coffee. Tapos mga tugang pakabakal, pagkakape, sukan ka iyan, so ano yan, so sachet, tarayon, pagkasaraya tabi kan sachet ka iyan, tarayon, mga tugang, bumakal ka mo sa ronda sobre na kulor puti, white envelope, ano, yaong garay, so 5 sachet, tapos mga tugang, ang ibuhon tabi, isurat sa luwas ang pangaran. Isurat po sa luwas ang pangaran, ang edad, kompletong address, contact number, permahan, kung anong Jim's Coffee variant ang ilinaog sa sobre, pangaran kan tindahan, kung saan binakal, buda po ang promo title. Yan, ang promo title ta, magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Mix Raffle promo. Yan po ang paglingaman At tapos, idrahon po rin sa DCGB o kaya sa mga drop boxes dyan sa palibot. Tapos, mga tugang ang raffle to kayan sa Disyembre 22, 2021. Malay mo, di ba? Malay mo, mga tugang sa tuyang tanang buhay, ikatabi ang maging milyonaryo. Yan, ikatabi ang maging milyonaryo
O kung bako man, maresibi ka nin 25,000 pesos, ta 27 man, ang manggangga na tap, ang makakaresibi tabi, mga tugang kang siring na bagay. Okay? 27 man na winners. So mga suking tindahan po, 100,000 ang mariresibi. Kasi binakaltabi, mga tugang ang Jim's Coffee. Okay? Bueno. Tapo kape. Pagkaga in the morning, dapat po, Jim's Coffee. Lowens Barcena. May dagdag na report. Lowens, good morning, Lowens. Come in, Lowens. Yes, salamat Abi Bibi. Good morning. As in good morning sa gabos na mga parantabay. Sa mga dagdag pang bareta, lalo ngunyan na pigpapakusog kan Barangay Council kan Dapdap Legazpi City, anlado kan tiga apod na faith tourism. Ngani na maging lugar ang barangay na magipang komunidad nin pagtubod sa mahal na Diyos. Ini ani pinagunambitan sa DCGB News ni punong barangay EVP Glenn Barcelon kan Dapdap na kung sain sa paagi kan sa indang mahal na patron na si Santo Cristo asin sa pagkaka-establisher ka ini bilang mission church sa surda parte kan Legazpi Port District area, lalo man ninda na pinagdatrabaho sa konseho na lalo man ini dayuhon sa paagi kan pagpromoter ka ini. Apisar kan mga turismo sa Sawangan Park, pigigibong esplanade sa Macabalo River, lalo naman ang pagmukna kan Baltog Bridge asin monument ka ini, ang pagtubod o faith tourism saro sa focus ka na sambit na barangay sigon kay Barcelon, ngani na maging community of pilgrims ang lugar pag-abot kan mga aldaw. Sigon kay Barcelon, pareho kimapasimbahan o kimapagobyerno, bukas ang sa indang barangay sa kung ano man ang magagayong gaining plano, ngani na mas mapagayon pa ang turismo sa indang barangay. Iyan tabi bibiso para mga dagdag pang istorya, halidigdi sa Legazpi Port District area, kay Basen Boy Mata sa mobile unit, ako po si LBB. Salamat, Lowens, sa report. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit sa DCGB. Dagdag na kaaraman, mga tugang sa Satoy ay sa tayo. Hindi ko may kinkut. Mga dagdag na kaaraman sa morning rate. Satuyang pag-iris. Ang natata, ang satuyang kilikili, may buhok. Ang satuyang pag-iris ka, nata mga taan sa tuyang kilik. Nata tamay buhok. Yung mananggad ano? Mananggad tamay buhok. Ang sa tuya na kilikili. Adi? Ito. Ang apod. Aron na nino kung ano mga tugang anibang apod kang kuan. Ang ano ang apod niya to. Sa tuya tabi na underarm, hair. Ang apod palang kan, ano ini? Auxiliary hair. Nagapunda magtubuan kung ang sarong tao, ang sarong lalaki, babae o lalaki, nasa age of puberty. Natada tayo kita kayan. Natada mga tugang taigwa kita kayan. Iyan da tabi mga tugang ay katuyuhan na magprotehir kan sa tuya tabing lawas. Madali lang. Madali lang. Pangyari sa maabaka. Dipisilon talaga pag mga high-tech ang gadget. Adi. Ang katuyuhan da tabi kayan mga tugang iyuan dai magkiskisan an sa tuyang kulit sa arm buda sa ibong na parte kang lawas ta tangani po da tabi daday magkausa nin irritation. Gusto mong sabiyon kung haliyo
nangyari sa mga armpit hair prevents skin-to-skin contact when doing certain activities. Diri nga tabi sa pagdalagan, paglakaw, ano man na bagay na nagsiswing mga tugang an sa tuya tabi na braso. Iuman sa napalan ang sulamenting purpose kaan para dahil tabi magkiskisan ang kilig ang sa imong kiulit hali duman sa ibong na parte kang braso pudan sa ibong iuman ang ganda no pag naghihiro ka. Kaya dako may mga mataba dang tao mga tugang pag nagapara tabyon ang kamot ano mina resulta databi sa irritation kaya databi mas maray databi kung patubuon mo nindok dakol an sa imong buhok. Iuman sa napalan na yan, adi, ano ba bagading? Pigahali bagading yan. Mga girl, bagadi. Gari kaya bako magayong pag-ilingo na ang girl mga tugang halaba ang buhok sa kilikili. Kumpara sa tuya ng mga lalaki na gari baga normal sana nalaba ang buhok ta sa kilikili. Pero tabi ang girl, gari bako magayong pag-ilingon mga tugang na ang sa tuyang buhok halaba. Pero databi mga tugang pag bulnuton iyan. Tabi mga tugang pagbulnuton yan. Sabi digdi, while there are no truth about mga pigapo na mga health benefits sa pag-shave kan sa tuya tabing arm, ang dakol databi mga tugang na mga tao, pigahali yan. Para databi maging presentabling pag-ilingon lalo na databi ang mga babayi. Kung ang sa tuya databing kilikili, hairless, nami-minimize databi ang body odor dahil ta iyan po databi nagiging ano yan na associated tabi mga tugang sa daplos kan sa tuyang kilikili. Diri mananggad bako mananggad maray pag-iling-ilingon na. Yes ka. Ansay mo mananggad na kilikili, mariparo mo, salbata ng laba. Adi, giri malain. Pero yan pala, may purpose pala na rin. Paningit. Gabos databi, mga tugang na yaon sa lawas ta, may katuyuhan kung nata nagtubo yan. Paningit sa Morning Hirit. Yan po ang mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit sa DCGB. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Okay, sandali lang. Good morning, Henry Maceda. Maapot lang tabi kung paano mag-claim ang prize sa Jim's Coffee Raffle. Hanggang ngunyan, day pa man po natawagan kung paano mag-claim. Ay, nanggana ka? Nanggana ka. Sige ta. I-text mo doon tabi sa kuya ang pangaran mo. Forward ko tabi duman ha. I-forward mo tabi sa kung pangaran mo. Forward ko tabi duman. Okay? Happy birthday kay Novelita Babasa. Maski nasa ikadawang buhay ka na. Deta ka malilingawan from your family. Okay. Ahayin na ngayon sa James Kupigso. Taday lamang ako naabutan. Ini man sigso man nabuboy na. Bumakal ka na sa na dyan sa grocery o dyan baga sa LCC Express Mart. Igwa dyan ka na lang bumakal. Yo. Pwede na pagparahalat kilibre. Sa Wangan Park sa Legazpi City at puro magayuno na asin malinigon. Yan databi ang good news. Bad news, dakulon ang tao pati mga aki deki social distancing. Ani ba wara face mask nasa pandemya pa kita iri nga tabi. Yan. Iyo baga o sabi kan Okta Research sa Pilipinas databi mga tugang sugsay ng pag-aadal nagbaba databi ki 11% sa mga tao ang nagagamit mga tugang na ano yan ang nagagamit mga tugang ki face shield. Oh. Sabi kan Okta Research 11% databi sa to nagbaba mga tugang sa mga Pilipino, anday na nagagamit kan face shield, bako araw kan dati. Saka,
Happy birthday kay Ken G. Atento ng Barangay Pigkale from Tita Guy ng Rawis. Happy birthday po, Tita Guy ng Rawis. Good morning. Sabi ni Madam Brihino, anapod ngayakan Virgin Forest. Iyo man ang gadgayod, adi. Good morning, Ma'am Brihino. Ara mo tabi kung sa ng gym na ka nagaduman si Baltog. Gusto ko man mag-try. Happy birthday. Joker. Si Baltog eh, maskuladuho na di. Happy birthday. Sa pagagimo, grabe naman na. Grabe man napakailing ta sa lawas si Baltog. Tamili, hero. Maskuladuho. Kaya nagapot si Joker kung saan maduman para mag-arog mahitso ang lawas niya. Arog kay Baltog. Okay no. Ang mga bareta na iba, makalipas lang po mga tugang kan mga patalas na. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Sa barangay San Jose, Bilugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon.
Tulungan kitang malaban! Yan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan at extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag tagpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang probensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, daiman ngaya pwedeng magluwas si Baltog, nagari palito. Ayos ba ng reaction kayo ni? Iyo man ang gano'n, si Baltog, ang pagkailing tamaskuladong tao, pagka-visualize, pagka-isip ta. Daiman niya pwedeng nga si Baltog niya, gari palito. Opo, nanggana po. Okay, sige po si Ana... okay. Sige po, forward ko tabi ini ha sa Jim's Coffee ini tabi na sa imong text ha. Happy birthday kay Engineer Kim Gulbeke. Happy birthday. Good news, nasa Masbate na mga stranded sa Piodoran. Bad news, dai nakahiling maski replay kang boxing ni Pacquiao ay pagyari sa Maabaka. Okay na. So ang mga bareta, mga tugang, kaya pa si Jomar kaya pa sige daw. Ramon tandagdag na report, hali po dyan sa luwasa sa linya po mga tugang si Jomar Bien. Jomar, good morning Jomar, go! Salamat BP Henry, good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, umidabot na sa total na 17,218 ang mga nabakunahan na digdi sa syudad Cantabaco. Ang bilang na ini, iyo ang nag-aabot pa sana sa 76% kan total na target na dapat kuta na 22,597 sa bilang na naunambitan ang A1 iuan 100% ng nabakunahan kung saan ang target kay ni iuan 1,100 duman naman sa senior citizen, 53% pa sana ang nababakunahan, ali duman sa estimated target na 11,869, 6,344 pa sana ang nagpabarakuna. Sa A3 naman, o person with comorbidities, ang total na nabakunahan is 6,760 digdi sa Ciudad Cantabaco. Ang target kay ni is 8,900 kung saan 76% pa sana sa target ang nagpabarakuna. Samantalang sa A4 o itong uniform personnel and other essential workers, 1,501 naman ang nagkabarakunahan. Ali man duman sa estimated target na dapat kutaan na 720 sana pero mas suminobra pa ang mga nabakunahan. Sinabi din sa report ng City Health Unit na igwa naman silang nabakunahan ng mga persons with disabilities na nagabot sa 373. Para sa pangapudan kan City Health Unit Cantabaco, duman sa mga residentes na oras na na-schedule sinda kan sa indang pagpapabakuna, aprobitsanan na tangani na makaligtas sinda o may proteksyon na sinda o kontra sa COVID-19. Yang report, Jomar Bien, DCTV. Salamat Jomar sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Fireball.
Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras sa DCGB, always number one, alas 6 na ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, ngunyan aldaw nin Lunes, Agosto 30, National Heroes Day. Tourism Regional Director Agwas, padagos ang koordinasyon sa mga local tourism operators. 5 miyembro nin Pamilya Gadan sa pananaksak sa Masbate City. Sa lado nasyonal, kaso nin COVID-19, posibleng magpakol nin 20,000 kada aldaw. Mga fully vaccinated dapat tawanan insentibo sigon sa DTI. Sa ibang nasyon, 16 na miyembro o minero gadan matapos na mahulog ang bus sa Ampas. Detalyes, mga tugang kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Sa kamautan na mas mapakusog ang local tourism sa Kabikolan, siring man makahaman marhay na plano para sa mas talong mapakaray ang industriya asin matabangan. Ang mga tourism operators, si Tourism Regional Director Herbie Agwas, kaibahan sa iyang staff, padagos na gilibot sa iba-ibang probinsya para makipagkoordinar sa mga local tourism officers, pati naman sa mga tagsadiri nin tourism destinations, tanganing magkaigwanin pag-ururon kung ano ang mga dapat na gibuhon, tanganing mas mapakarahay ang lugar na pinagdadayo kan mga turista. Enot kay ni sinabi na Agwas na siya matutok sa local tourism sa pagkasabi na dahilan sa COVID-19. Kulang pa man ang mga dayuhan na minadigdi kung kaya pwedeng mainganyar ang mga local tourists sa pagbibisita. Nadadangog man ni Agwas ang problema kan mga tagsadiri nin tourism o tourist destinations. Siring man makagibon nin paagi kung paano ang mga ini maresolvera na sin mabuhay ang local tourism industry sa Kabikolan. Mientras tanto, National Task Force LCAC mapautob din press conference manungod sa nangyaring krimen na kinembeltuhan kan mga communist terrorist group sa Bicol. Ans Galero sa detalye. So, panginutan nyo na pagkaaga ka National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-LCAC ang sarong virtual press conference kaibahan ang mga lokal na media sa Bicol para makapagtuunin update manungod sa mga nangyaring krimen asin panggagadan na kinaiimbultuhan ng mga Communist Terrorist Group o CTG sa islang probinsya kan Masbate asin iba pang parte kan Bicol. Alas 10 pagkaagang gibon ang pagtuunin update manungod sa nasambit na ururon asin man ang mga nakukomiter na violasyon sa international humanitarian law kansiring na grupo. Si NTF-LCAC spokesperson Yusek Elrain Marie Badoy asin Major General Henry Robinson Jr., Commander ka 9th Infantry Division, asin man ka Task Force Bicolan ang manginganot ka nasambit ng aktibidad. Makakaiba man sa pagtiripon ang mga magurang ni Keith Absalon na nagadan bulan ang nakalihis dahilan man sa mga membros kan CTG. Matao man sindangon niya rin update manungod sa kaso kaini asin iba pang mga nangyari sa Masbate Maskina sa ibang parte kan Kabikolan dahilan sa kunya natitino kan membros kan Joint Task Force Bicolanza na sa kunyang padagos pa na pagpenetrar kan mga makakomunist na grupo sa manlain-lain na parte kan Kabikolan. Dagdag na bareta, Hans Galero, DCGB. Gadan, mga tugang ang 5 katao matapos nan mga inisaksakon nin sarong minor de edad na lalaki sa Baleno, Masbate. Sinabi kang Police Regional Office number 5 ng mga biktima na midbidan na sinda Jennifer Adique, 40 anyos, Jesus Adique, 70 anyos, Adela Cortez, 67 anyos, Siringman sinda Joyce, 17, asin Cristel, 14 anyos, mga residente kan barangay Tinapian, kanasabing Banuaan. Si Angel, 13
anyos iyo nakaligtas sa sindinara sa ospital. Ang suspitsado na midbida na si alias Mark sarong 16 anyos. Sa panginginot na investigasyon ang mga biktima, turog sa harong kan maglaog ang suspitsado asin kinua ang cellphone ni Joyce alagad nagimata si Cristel na iyon naging dahilan o kausa para saksakon ang biktima. Padagos pang investigasyon sa nasabing insidente. Month of Creation sa Diocese kan Legazpi, pupunan ngunya na Setyembre. Lawrence Barcena sa detalye. Tututukan ngunya na bulan kan Setyembre sa Kod Oktubre. Kan Diocese kan Legazpi ang pagsalbar kan kapalibutan sa paagi kan pagselebrar kang inang simbahan kan tigaapod na Month of Creation. Ini ang ipirganambitan asin kinumpirmar ni Diocese of Legazpi Bishop Joel Bong Bailon sa pag-attender personal kan DC Jimenez sa Santa Misa na pinanginutan kay ni sa St. Gregory the Great Albay Cathedral na sa paagi kan sa iyang homily kasuhapon inanunsyo na kan obispo ang pangapudan sa publiko na makisumaro sa lakdang na ini. Idinugang pa ni Bailon na kaya ninda ini maut na tawanin focus na napag-araman sa mga eksperto asin siyentipiko na diit na sa ng porsyento na dai maghiro ang mga tao, dai na makakabalik sa dati ang pagkakaigwanin marhay na kapalibutan. Kung kaya kung umabot sa mga masunod na taon ang siring na bagay, magiinit na nin grabe as pagkakaigwanan nin climate change na dai na makakabalik sa dati. Kung kaya sigun kay Bailon, dapat ngunyan pa sana umaksyon na. Iwasan na ang pagparapurutol, nin kahoy, pagparakalbo nin kabubuldan, pagparatarapok nin ati asin basura sa salog asin pagparaimit din mga greenhouse gases ngani na dai magparalala ang sitwasyon sa kinaban. Mientras tanto nangapudan manggiraray ang obispo mo na paurugon manggiraray ang pakikipagkapwa-tawo pisar kan pagsunod manggiraray sa minimum health protocols na pinapautob kan gobyerno sa katahawan kan COVID-19 pandemic kasigun sa iya ang pakikipagkapwa asin pagbalasakit sa kabalibutan. Iyo ang pinakang kaipuan nganin may salbar ang mga magagayon na niyaon sa kinakba na ini. Mga dagdag na bareta, ako po sa LBBK sa Centro Boy. Mga tugang epektibo poon sa aga, Agosto 31, 2021, ipapairarom sa temporaryong lockdown ang provincial capital kan Camarines Norte. Sigon sa pinaluwas na memorandum number 120826-3 ni Governor Edgardo Tallado, ang mga opisina sa Laogan Kapitolyo na wara ninlaog po ng Agosto 31 hanggang September 3, 2021 apera sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, PLO, as in Provincial Jail, mientras na ang kasabay ang Commission on Audit, Commission on Election, as in National Bureau of Investigation ang pwedeng mag-implementar ng skeleton workforce para maigot na ipagbawal o ipinagbabawal o kaya alagad mahigot na ipinagbabawal ang pagkakaigwanin transaksyon. Sigon kay Talyado, ang lockdown sa inang opisina, ipapautob tanganing matawananin panahon ng pagkondukta ng disinfection as in decontamination bilang pasiguro na ang mga gabos na mga empleyado as in magkakaigwanin transaksyon salbado sa COVID-19. Dahil kay ni pinag-abisuhan kan gobernador ang publiko na ibitara naman magpasiring sa nasabing mga opisina sa nasabing petsa. Ako Bicol, nauugma na pigokopya ang sa indang mga programa. Report kay Al Armario. Kinakaugma na Ako Bicol Party List, lalo digdi sa Legazpi City, na pigokopya kan ibang politiko ang sa indang mga programa asin proyekto. Sabi ni Congressman Pido Garpin Jr. Sa mga nasasagap niyang reaksyon kan mga residente o pahon sa vote dahil kan mga programa asin proyekto na pukawan man ang ibang politiko, nagibuhon man ang sa indang pigigibo, may eleksyon man o dahil basic ining kaibuhan kan tao. Ehemplo, ang patubig, kuryente, kabuhayan, edukasyon na sinipapang mga programa na kaibuhan kan mga ordinaryong residente kan barangay. Tangonya na Copico, lalo logod na challenge, napapasukon panalo ang mga programa ni Dasin Proyekto para sa mga residente kan barangay.
Anar Mario, DCGB. Nasa 529,138 ang total na numero kan mga nakapag-enroll na mga estudyante sa Bicol Region. Sigon sa pinaluwas kan Department of Education Bicol na regional quick count enrollment para sa school year 2021-2022, ang probinsya kan Camarines Sur ang may pinaka dakol na numero kan mga nakapagrehistro kung saan uminabot sa 135,197 enrollees. Sinundan kan Albay na 73,178, sa 67,224 sa Camarines Sur Norte, 64,449 sa Sorsogon, mantang 50,561 sa Masbate, 28,081 sa Catanduanes, 23,567 sa Sorsogon City, 22,242 sa Legazpi City, 10,771 sa Iriga City, 10,052 sa Masbate City, 17,037 sa Naga City, 9,198 sa Tabaco City, asin 8,831 sa Ligao City, 85,366 kenian para sa kindergarten, mantang 192,462 sa elementarya, 147,475 sa junior high school, mantang 103,170 o 170 sa senior high school, asin 665,000 ang non-graded. Sa ngunyan, nagapadagos ang enrollment sa mga eskwelahan para sa school year 2021-2022. Mientras tanto, dagdag na baretang lokal, gadan sa COVID-19 sa Piudoran, uminabot na sa 7. Report kay Jimmy Nasalita. Pito na nagadan dahilan sa COVID sa Banuanin Piudoran. Komplikasyon ang dahilan kanibang nagadan kung sa dati na may namatian, tinamaan pa ng COVID virus, mas naglala ang sitwasyon kan na salod sa good na binarawian in buhay. Sa latest update ngunyan, 8 ang mga active cases sa nasabing Banuan, recovered 57. Sa sumada ang total cases sa Piudoran nag-abot 72. Mientras tanto, base sa mga positive sa COVID na naka-quarantine ngunyan, ang mga barangay na may infected iyuan hali sa barangay Binudigahan, Rawes, Asin, Barangay Uyaw-Yaw. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. 14 minutos pasado alas 6 nin pagkaaga, sarong persona o kaya sarong parasira sa Santo Domingo Albay ang nawara sa kadagatan kano minaging Sabado. Alagad hanggang sa ngunyan, dai pa ini nakukuha. Jumar Bien sa report. Dai pa natutuparan kan mga otoridad ang sarong parasira na nawara sa kadagatan sa Santo Domingo kanakalis na Sabado. Ini sa ibong kang halos oral daw maghapon hanggang banggi na paghahanap kana mga search team na binilog ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kan Banuan kan Santo Domingo. Ang biktima na bistuhan na si Protasio Valderrama, 54 anyos, kan Barangay del Rosario kan Santo Domingo Albay. Basado sa report sa MDRMO na alauna nin maagahon kanakalis na Sabado kan si Valderrama maglawod tangani na magdakop nin sira. Alagad dahil na nakabalik na hiling na sa nakanibang parasira na nagpapataw-pataw sa iyang sakayan na may pangaran na Michael dumana sa may partikan Barangay Cavite nito Albay. Padagos na pangapudan man ka na pamilya ni Valderrama sa ibang mga nasa may baybayo na kung mahiling ninda anaw ng bita na persona i-report man tulos. Although medyo
malabugaan paglaom pero naglalaom pa man girari ang pamilya na buhay pa ining para sira na kapamilya ning na si Protasio Valderrama. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. 15 makalipas ang alas 6 din aga, sulong persona po arestado sa munisipyo Candaraga dahilan sa tupada. Renz Luna sa report. Persona ang arestado digdi sa Banuan Candaraga dahil sa pagpartisipar sa tupada digdi sa Barangay Banyadero, Daraga Albay. Ang mga suspect na bitbitan na si Stephen Lopez Emiliana, 40 anyos meagom, presidente ng Prof. 2 Barangay Banyadero, Daraga Albay. Si Gadi Montiveros, ikatura 36 anyos, walang trabaho, residente ng Prof. 4 Barangay Pau, Legazpi City. Kasin si Melvin Mantes Imabini, 41 anyos, sarong negosyante, residente ng Prof. 4 Barangay Matnog, Daraga Albay. Kaso hapon bandang alas 3:30 nin pagkapon kan sinakyada kan mga operatiba kan Daraga PNP ang tupada digdi sa barangay o sa Prof. 1 Barangay Banyadero, Daraga Albay. Asin arestan ng mga nanumbitan ng persona nagwasay na ang duwang lugada na manok asin sa Roman nagada na manok na pinaglaban sa nanumbitan ng tupada asin maabot man sa 500 pesos na kantidad ning kwartang pamusta tangunyan ang mga persona na sa patronaman kan Daraga PNP para sa magkakanigong disposisyon. Yan ang maganda bareta din sa luwas. Renz Luna, DCGB. Iba pang mga bareta sa lado nasyonal. Masunod na makalipas lang kayo. GB News Express. News Express. GB News Express. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Gumagaan ang inuman pag Sunday Light. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunmig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Setup triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Setup new triple pack. Pili na! Savings
up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi, nasa Lemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Rexidol Forte, lakas banat sa 4. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaknutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pilipinas, saan ka pupunta? Tagal mong nakaparada. Wala bang magmamaneho? Ba't paatras ka? Di ba dapat umaabante ka? Pilipinas, saan ka pupunta? Naliligaw ka yata. Oops, mababangga ka. Ay, baka kailangan mo na magtuturo. Di lang manduduro. Yung di bolero, may plano. Hindi importante apelyido. Yung totoong Pilipino, maka-Pilipino. Kailangan mo ng leader. Para sa susunod, Pilipinas muna. May kilala kami, si Leader Lenny. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si Ma. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang baagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. GB News Express. News Express. GB News Express. Baretangon yan sa Lado Nacional, nagpatanid po ang Octa Research Team na posibleng umabot sa sobra sa 20,000 ang bagong kaso ng COVID-19 na mairehistro sa ngunyan na aldaw o kaya sa nasyon kada aldaw. Ini matapos na makapagrehistro ang DOH ni 19,441 na bagong kaso kanakaagin aldaw na madali na sa projected na 20,000 kan Octa Research sa masunod na 2 semana. Sigon sa Octa Research Fellow na si Dr. Guido David, mantinidong halangkaw sa saro
and production number lalo na sa Metro Manila na indikasyon kan aktibong community transmission kan virus. Sa ngunyan, day pa masabi kung maabot na nin 25,000 pero dakula ang tsansang sobra sa 25,000 kaya 20,000. Posibleng mahiling man ang peak ang COVID-19 cases sa primero o ikadawang semana kan Setyembre. Nagitaas nin 1,788 ang kabilugan na bilang kan mga na-detect na COVID-19 Delta variant sa nasyon. Ni dahil sa 516 na kanagdagan na kaso na narehistro kan DOH, pero digdi sigon sa inda nakapag-rehistro man nin mga kaso kan ibang variants kan COVID-19. Siring sa Alpha variant 73, Beta 81, asin Theta variant 41. Kasunod man kan sequencing report kan Philippine Genome Center asin UP National Institute of Health. Nairehistro po kan DOH mga tugang ang nasa 17,922 na individual sa bilog na nasyon na nakarecover sa COVID-19. Dahil ang digdi uminabot na sa 1,771,693 ang bilang kan mga narahay sa nasabing helang. Nakapag-rehistro man in 18,528 na kadagdagan na kaso ng COVID-19 kaya ang numero kan aktibong kaso sa bilog na nasyon nasa 143,221. Nadagdagan manin 101 ang mga nagadan kung kaya suminakat sa 33,109 ang totalmenteng bilang kan mga nagadan. Sa ngunyan, uminabot sa 1,954,023 ang kabilugan na bilang kan mga tinamaan ng COVID-19 sa nasyon. Sigon sa pinaka-latest na o kaya sigon sa latest na report, nagabos na laboratorio o laboratory operation kan Agosto 27, 2021, mantang may 7 laboratorio na nakapagsumiter ng datos sa COVID-19 Document Repository System o CDRS. Nagbaba po ng 11% ang mga taong nagsusulog ng face shield sa mga nakalihis na bulan base sa pag-aadal kan Okta Research Team sa pagi kay ni simbag ini kan masa national survey kunain 70% ang nagsasabing nagsulog pa man gararay ng face shield pag nagluwa sa endang harong mantang mandini dumana langkaw ang bilang kan mga nagsulog ng face shield sa oral daw na nasa 89% ang sinundan kan mga nagagamit ng alcohol na 85%. Apera digdi nagluwas na 64% sa mga ini ang nagsunod paman giraray sa physical as in social distancing. Ang nasabing survey ginibukan Hulyo 2 sa 18 na may sobra sa 1,000 na partisipantes na edad 18 anyos pa itaas. Pinatalsik mga tugang si Presidente Rodrigo Duterte bilang chairman kan PDP Laban kan Aksyon Demokratiko. Linda Senador Manny Pacquiao asin Coco Pimentel ang lakdang ginibo kan sa National Council meeting kan partido asin kasabaywan ang pagbalik sa nasyon ni Pacquiao. Sinabi ni Ron Monsayak, National Executive Director asin tagapagtiram kang PDP Laban, natindiran kang national asin regional officers ang pagtiripon. Paliwanag man kaini na daininda pinatalsik si Duterte kundi naabot na kaini ang 2 taon kan sa iyang termino bilang chairman kan partido. Kasabay kan pagkakailihir kay Pimentel na pili man si dating Governor Lutgardo Barbo bilang Vice Chairman kan partido. Kumpiyansa si Pimentel na ang saindang aksyon ang mimidbidon kan Comelec asin bako an Sinda Secretary Alfonso Cosi tinabanin doon na futuro kang nasyon na nakasalalay sa eleksyon sa masunod na taon. Pinanginutan ni Manila City Mayor Isko Moreno dumagoso ang groundbreaking ceremony para sa itutugdok na 20 eskalon sa Pedro Hill Residences na saro sa mga housing projects kan lokal na gobyerno para sa informal settlers, families asin mga renters. Ini ang ikalimang pampublikong paharong kan lokal na gobyerno matapos na punan ang pagpatindog sa Condominium 1 and 2, Binondominium, San Lazaro Residences asin
base community na binuksan para sa mga beneficiaryos kini. Sigon kay Mayor Isko Moreno, katuyuhan kan housing project na kan syudad na mapetaas ang kalidad nin pamumuhay kan mga pamilyang Manileño sa paagi kan pagtataon nin harong disenteng hanap buhay para sa mga ini. Ang bagong Pedro Hill Residences sa San Andres, Manila may 309 residential units, sarong public health center, outdoor activity area, swimming pool, fitness room, roof garden, badminton court as in function room. Alas 6:29 oras sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang baagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man giraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFR permit number 0203 series of 2021. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Tibay mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw na Proxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sangobion, multivitamins plus minerals, is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to tibay resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Matapang tayo, kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Hinebra ako, Hinebra tayo. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
mina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ng tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law, at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! GB News Express. News Express. GB News Express. Paragos kita ko dyan mga tugang sa mga bareta sa ibang nasyon. Gadan po ang 16 na minero mantang lugadan man ang tulong iba pa matapos mahulog sampas ang pinaglunadin ng bus sa Catambambas province sa Peru. Sigon sa pulisya, lunad nin bus ang mga obrero kan Las Bambas Copper Mine kan mawaranin control ang tsuper sagkod na mahulog sa ampas na may rarom na 200 metros. Pero ang pinagkukonsiderar na ikaduwang pinakadakulang copper producer sa bilog na mundo. Idadagos manggiraray kang United Arab Emirates o UAE ang pag-issue ng tourist visas sa mga bakunadong biyahero po na Agosto 30 sa report kan Emirates News Agency. Sakop kan desisyon ang mga individual gikan sa mga nasyon na dating pinagbawalan na makalaog sa United Arab Emirates siring man kay puanindang magsalang sa COVID-19 test pag-abot sa UAE.
Ligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz, may daraka. Good morning, Paring Mar. Ang bakuna epektibong marhay kontra sa severe illness asin pagkagadan kausakan COVID-19 variants kay banan ang Delta variant. Inanabiso kan World Health Organization Philippines sa tao kan pag-alangan o pagduwa-duwa kan iba na magpabakuna na kontra COVID-19. Tinawanindong kan WHO Philippines tan pagpabakuna pwedeng makasalbar kan sa imong buhay asin protiran ka kontra sa severe disease. Tarong pagirumdom kan DSGB, DOH asin kan WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad sa COVID-19, ligtas han mayaram. Oras po sa Pilipinas, alas 6:40 na. Aramon na po ang report sa kamugtakan ng panahon kay Baan Pag-asa Legazpi sa paagi ni Michael Francisco. Intertropical Convergence Zone o yung tiyatawag natin ITCA, ito ang nakaka-apekto ngayon sa ating bansa. Sinabi natin Intertropical Convergence Zone, ito yung area kung saan nagsasalubong ang northeasterly at southeasterly trade wind. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, tayo ay makakaranas ng maulap na papawirin, may kalat-kalat na mga pagulan, at pagkigat-pagkulog. Mahina hanggang sa katamtaman na hangin mula sa silangan, hanggang timog silangan ng Iran na may banayad, hanggang sa katamtaman pag-alon ng karagatan. Wala tayong nakataas na gale warning saan masibod ng Bicol region. At sa ngayon, wala tayong monitor na bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility o papasok ng Philippine Area of Responsibility sa loob ng 2 hanggang 3 araw. Mula sa Pag-asa, DOST Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Business News. Business News. Mga tugang, matapos ang sunod-sunod na rollback, may kinaraman sa oil price hikes sa agang Martes. Sa aga po, mga tugang na Martes, Agosto 31, magkakawat po sa 15 hanggang 25 kada litro. Aumento sa gasolina, mantang 60 hanggang 70 sentimos man kada litro sa diesel. Mantang ang kerosene, 60 hanggang 70 sentimos. Paliwanag kan mga taga-industriya, nagrarahay na ang COVID situation sa China. Asin nagkukusog ng konsumo kan petrolyo sa Estados Unidos. Nagkaigamanin sulo sa sarong oil sa Mexico. Kaya nabawasan ang produksyon. Asin napundo ang oil production sa US dahil sa bagyo. Years of Christianity. Mga tugang, para ber na magbiyahe pasiring sa Hungary, si Cebu Archbishop Jose Palma para sa ika-52 na International Eucharistic Congress, nagpahayag ininin oposisyon sa kontrobersyal na 174 hektaryas na mega reclamation project sa siyudad ng Dumaguete. Ini sa suporta sa dati ng katindugan kontra sa proyekto kan diocese kan Dumaguete na si Bishop Julito Cortez. Ang Dumaguete iyo ang suffragan kang diocese kan Cebu. Sinabi ni Archbishop Palma, kay puha ng development kan komunidad alagad dapat sa pakinabang kan kagabsan. Bako kan nagkakapirasa na asin daing diretso o dignidad na natitimakan kay ni. Inumaw niya ang diocese kan Dumaguete sa pagpahayag ng katindugan na maski bakong popular sa nagkapirang nanunungdan. Maging ang Order of Carmelite of the Philippines na nakabase sa siyudad ng Dumaguete, nagpahayag manin pagkontra sa 23 bilyon pesos na proyekto dahilan sa dakulang epekto kaini sa marine protected areas kan siyudad. Susog sa naging pag-aadal kan mga eksperto. Sa 500 Years of Christianity. Yan po detalyes kan mga drakulang baretang unyan sa DCGB. Sinurat po rin the News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, Angel Mustasa sa lado lokal, asin siring man ang Mega Force Patrol. Ini ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News
Express. News Express. GB News Express. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel with rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Iduduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. So New Downy kontra amoy pawis. Tato at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano-ano ang dapat ang gibuhon para makaiwas sa peligro nin baha? Bago mag-abotan baha, ihanda ang mga kinagaipuhan siringkan first aid kit asin mga bulong, pagkaon, tubig inumon, portable radio, lutuan, posporo o lighter, flashlight, mga bado asin igdaan. Isaangat ang mga importanteng gamit sa langkaw na lugar sa laog kan harong. Dangugon asin sunodon ang advice kan mga otoridad asin magdangog sa indong paboritong radyo o telebisyon. Nganing may sihan ang mga importanteng informasyon asin instruksyon kan mga disaster officials. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Sa panahon ngunyan na may pandemya, kulang ang sadiring kayod sana. Kaya sabi kang ama ko, kaipuhan may giraray na may kamot na matabang para kita mag-asenso. Iyo ini ang basihan kang magayon asin progresibong banwaan. Yung lahat aangat, walang iwanan.
Ini po si Grace po. And Curtis was happy dahil sa Enervon. Enervon, parang mas happy. May Enervon, double the happy. More energy was happy. More immunity was happy. Try it with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na tatlong electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon-lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag takpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang probensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, balik kita mga tugang sa programa. Oy, 9 minutes bago po mag-alas 7 nin aga. Sige po sa DCGB. Order a McDo breakfast meal today and your delivery rider gets a free breakfast from McDonald's. Together, let's McDeliver back to the heroes of delivery on National Heroes Day. Promo is available from 7 a.m. to 10 a.m. only. August 30, 2021 per DTI Fair Trade Permit number FTEB 125657 Series of 2021. Alright, tamang-tama yan. Mga tugang sa mga sa mga delivery riders natin, ano? Pag nag-order ka palan sa McDo, iga po sinda kilibre, mga tugang na breakfast. Kung iyan ngunya na 30 yan ha, from 7 a.m. o malapit na, alas 7 po ninaga, hanggang alas 10 lang ninaga. Ngunyan po na National Heroes Day. Okay, bueno, mga tugang, balik po kita digdi sa tuyang programa sa DCGB. May mga, madali lang ha, may nahiling akong hapot tungkol tabi sa pagbabakuna o sa mamaya na lang ano i-clarify ta sa ibang scheduling tabi kan mga bakuna, pero ang saro ko niyan sa mga pinag-urunan tabi mga tugang sa lado nasyonal ang proposal kang DTI na ang mga bakunado da tabi tawanan ki magakanigong ano yan tawanan mga tugang ki pigaapon na parang passport baga parang passport para maglaog sa mga establishmento ni negosyo. Kaya lang bako mangklarado kung ano man ang gigibuhon duman mga tugang sa mga bakunado. O yan ang alat-alaton ta kung ano ang magiging patakaran kaiyan mga tugang sa mga maabot na daw na pinagpapropose tabi kan Department of Trade and Industry. And siguro taon-taon may mga makakauron kita tungkol dyan, mga tugang diliman sa lokal na DTI
para sabuton niya to kung ano ang mga informasyon tungkol tabi dyan sa bagay na iyan. Okay, sabi kan dumantabi mga tugang sa latest na report kan Department of Health sa tendang press release tungkol tabi sa mga nagpopositibo sa COVID-19 kan Sabado, hello? Order ako, Jing. Kan Sabado, mga tugang, ang kaso kan COVID-19 sa Bicol, biglang luminangkawa, 352. 352 yan kan Saturday. Tapos, ang albay dyan, 37, 11, mga tugang sa Legazpi, anom sa Pulangi, 5 sa Piodoran, 4 sa Ginobatan, tigtuloan Kamalig Daraga, 2 Santo Domingo, tigsaroan Baka kay Libon Asin Tabaco. Okay, 358 yan na. Takang Friday, susugon talang mga tugang so data ninda na pinalawas kam Friday, kam Friday, biglang medyo hababa dyan. Kam Friday po, 246. Friday, 246. Pag Sabado, mga tugang, tabi, nag-300, pag Sabado, nag-352. Kaso hapon, mga tugang na Domingo, tusog duman sa binasa tatabi na istorya, 244. Pero ang good news, ta 0 so albay Legazpi duman. Pero so albay may 7, 4 sa Kamalig, 2 sa Daraga, saro tabi sa Tabaco City. 244. Okay. Nanunutaran ngunyan, mga tugang ang diit na pagdakol kan kaso kan Bicol Region. Bakit man siyang makaskasan ang surge niya, kundi malangkaw, mababa. In fact, ang aktibong kaso sa Bicol, 4,141. But sabi kan Department, kan Okta Research, nagbaba da tabi nin 11% ang nagsusulog tabi nin face shield. Kung kita, mga tugang yaon dyan, sa mga public places o sa mga lugar na pinag-require kita na magsulog po nin face shield. Ang variant kan Delta na pigtatakutan ta na makaskas magulakit, naglalangkaw man mga tugang sa Pilipinas. Ang pangapudan kan mga otoridad, ang solamente da tabing solusyon digdi, magpabakuna. Kundi nangangalas man kita, sige ang pangapudan nindang magpabakuna, pag ang bakuna minaabot jing, ubos iyan sa mga vaccination centers. Maski sa Manila, hindi po sa Bicol region, ubos ang bakuna sa mga vaccination sites. Siguro nga na maging efektibo ang sa indang pangapudan na magpabakuna ang mga Filipino, dapat may sufisyente kitang supply din bakuna na nag-aarabot. Tangani, mga tugang na, ang sa indang pangapudan, masimbagan kan publiko. Kung mahiling po niya to, sa mga nagpipila, sa mga vaccination centers, gusto sabihin tabi, dakol ang mga tao na gustong magpabakuna kumpara kan mga nakaaging panahon. Ngunyan, ining ngunyan ang abangan ta. Ining pinagpo-propose kang DTI. Nan mga bakunado da atabi, ang pwede mga tugang na lumaog sa mga public place, mga restaurants. Buda iba pa, dapat may bakuna na, may pass. Diba? Para sa mga restaurants databi. Tanganing ang mga restaurants man, magburokas na sin magkaigwa kinormal na operasyon. Digdi sa Legazpi, pirang restaurant ang nagsarara.
Digi sa Legazpi, perang Rizal kaya nga ni hanapon ko sa DTI ang data kan mga. I do not know kung may notice sa DTI ang closure nin mga establishmento de negosyo. Diba? Pero sabi ni Dr. Cedric Daep, Professor Dr. Cedric Daep, dyan sa graduate school, mga tugang, ang Bicol University, ang pinaka-the best ngaya, mag-ingat. Yun man talaga sa bakunado ka o bakunado, ang pinaka-the best, mag-ingat. Hello? Hello, pa-off the air lang. Ay, off the air. Okay. Hello? Po. Yes, yes po. Oo. Oo. Ay, sus, iyo adi. Pinalaog. So, bawal maglaog sa inda ang bakunado? Oo. Iyo man talaga, adi. Oo. Ganun mangyayari. Baka in-apply din sa Pilipinas, adi. Iyo. Iyo po. Iyo po. Thank you. Thank you. All right. Thank you. All right. Si ex-kapitan Janet, may aki sa Bahrain. Ang pag-share niya sa kuya, duman nga sa Bahrain, ang gobyerno daadjing nagtaong direktiba. So mga bakunado, di ka pwedeng maglaog sa mall. Ang pigutugutan lang na maglaog sa mall, iyo ang bakunado. Kasabay da tabi sa mga restaurants. Dai ka makalaog sa mall, buda sa mga restaurants, na kang bakunado. Oh. Baka yung maninampig gustong i-apply, may mga konbaga, may mga nailing, mga tugang na mga templates sa iba-ibang parte kan kinaban. Oh, baka yung man ini ang gustong gibuhol, hindi po sa Pilipinas. Mandahang, bagbako kang bakunado, di ka makalaog sa mall. Bagbako kang bakunado, di ka makalaog sa restaurant. Ang hapon. Pwede daw iyan nagibunta sa Pilipinas. Nagkaroon ay nagbebenta, mga tugang ang proposal tabi kang DTI. Diba? Pero sa iling ko, Jing, mangyayari ini sa mga maabot na panahon. Kunya nugaring, talay paki masyado na sufisyente kitang bakuna. Kaya sabi ni Dr. Cedric Daep, ang pinaka-the best ngayon dyan, mag-ingat. Exactly. Yung pinaka-the best, mag-ingat. Ngata po sa Albay Cathedral, pwede maglaog ang mga aki. Ay. Iyo man ang gadang hapo. O sige sir, i-verify ta daw inita. Pero hanggang ngunya na mga aki, di po man pwede pigtugutan na magruluan. Okay. Alright, thank you Sir Leo. I-verify, i-follow up ta iyan sa imo tabing nariparo. Salamat kasi ng pagantabay. Babalik ako 7:30 sa programang Anhapot sa DCGB. Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Pogi. Lagi. Malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang